Traballu infantíl iha Timor-Leste kontinua sa'e tanba família ladún kontrola di'ak oan sira. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hateten, traballu infantíl iha rai-laran kontinua aumenta kada tinan, tanba falla kontrolu husi inan-aman, nune'e ema aproveita labarik sira hodi fa'an sasán iha estrada ninin. Tuir Verónica, atu prevene ka minimiza traballu infantíl iha rai-laran, família liuliu inan-aman no mós indika presiza halo kontrolu ne'ebé di'ak ba labarik sira. Ha'u-nia alin doben maka ha'u hadomi. Ha'u atu hatete ba ita-nia, ha'u sei ka, ha'u mós aprezenta iha Parlamentu katak situasaun ida-ne'e mai husi família. Ne'e ka? La'ós ne'e ministériu. Ministériu hadi'a de'it mekanizmu. Agora, sé maka tau matan di'ak ba oan ne'e, ne'e inan ou aman. Ne'ebé inan ou aman maka tenke ezemplu, ezemplu ki'ikoan de'it. Ita Timor ne'e gosta ita tuur halo bingu, bingu loron tan, ai labarik, ó bá sosa ida-ne'e, ai labarik, ó bá halo ida-ne'e. Ita-nia problema ne'e. Entaun ita hakarak hadi'a buat sira-ne'e, imi média, hamutuk ho ami, ita hotu timoroan, responsabilidade ba hadi'a. Hadi'a ida-ne'e, ba família tenke hadi'a, família tenke kontrola ninia labarik, ka família tenke kontrola mós labarik ki'ikoan sira. Balun dala ruma la'o, la'o dala ruma la'o, la'o sala dalan hotu. Tanba sá, tanba husi família maka ladún kontrola. Atividade negósiu ne'e husi família rasik mak obriga ka ou ema seluk mak obriga? Lae, iha buat rua. Tanba ita seidauk iha faktu ida sé mak obriga. Balu ruma ha'u iha dosi, ha'u fó ba ha'u-nia biin bá fa'an, depois orsida ha'u fa'an hotu, ha'u fó 50 sen ba ita-boot. Entaun ita-boot hanesan labarik, ita-boot bele simu. Ezemplu. Ida fila fali, tanba nia la'ós nia família mak sona pisang goreng ba nia fa'an. Mekanizmu atu ami implementa polítika. Sé mak kontrola advokasia ne'e indika. Ne'ebé tenke servisu hamutuk para halo advokasia ba família, para oinsá mak sira-ne'e bele, ita bele redús, la'ós kontrola tomak, bele redús. Kona-ba traballu infantíl iha rai-laran, mosu ideia pró-kontra husi Prezidente Repúblika ho membru Parlamentu Nasionál sira. Xefe Estadu apoia traballu infantíl, tanba hanorin labarik sira oinsá atu hatene buka osan hodi sustenta an rasik, enkuantu deputadu sira kontra, tanba atu buka osan la'ós responsabilidade labarik sira, maibé inan-aman nian. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.